maen nhw'n cywio yn y canol. So gyfle arall, Abertawe yn neud yn well, y Chavez yn tanio, ble mae'n glanio, yn y gol mae'n y gam sefyll, yn syth, cyn i'r dathlu ddechrau. Y capten Turner yn meddwl bod wedi rhoi met ar y blaen, ond mi oedd na gam sefyll, a ochr arall y cae, mae Stacey John-Davis yn glir i Abertawe, yn mentro o bell, ond mae'n bell o'r targed yn y pen draw. Yn sydyn, mae gêm yn gallu deffro, mae hynna newydd ddigwydd fan hyn yn Abertawe. Waw, oedd hwnna'n agos o ran, o'n i'n meddwl falle o'n nhw'n cam sefyll, ond be wnaethon nhw'n hollol anghywir fan chwaraewyr met, oedd neb yn edrych ar y pêl. Chi byth yn troi cefn ar y pêl. Legal, Stacey John-Davis sy'n cyfuno. Eto, Katy Hosford. Hosford i Abertawe, o bellter, i'r gornel ucha. Mae'n berffeth, nach i ffordd i ddechrau'r tymor. Abertawe yn dathlu. Katy Hosford, eiliad o berffeithrwydd fan hyn yn Abertawe. Mae pencampwyr ar y blaen. Cyffredin gyntaf i agor corffi, a wedyn troi Steph Turner. Digon hyderus i Stacey, a troi chwythu am chwip o ergyd. Mae Blair eto gan Met, Stacey John-Davis yn mentro o bellter eto. Oedd Hawkins yn gorfod gwylio hon ar holl ffordd. Bach o arbeder i'r camerau, bys ni'n gweud fan'na, fi fy hun. Wel, oedd honna yn beniad. Neb yn dal nôl, a neb yn poeni. I blaw sylwebydd efallai. Stacey John-Davis yn glir, yn beryglus, yn gyflym. Mae'n y gymorth Hosford ar y chwith, ond John-Davis am y postyn bellio! Gwyliwch honna! Am eiliad! Am gol! Fan hyn! Yn Abertawe! Un o'r chwaraewyr gorau'r gyngrair newydd sgorio un o'r goliau gorau yn hanes y gyngrair, Stacey John-Davis. Dyna'r enw. Cofiwch yr enw. Cofiwch yr eiliad. Dalwch mlaen, Shannon Evans. Mae wedi gweithio'n galed drwy'r nos, a mae Shannon Evans ddim yn gallu cipio gol reit ar y diwedd. Beth mae Skinner yn neud yn dda yw mae'n aros ar traed i, so mae'n gorfodi Shannon Evans i wneud penderfyniad. I literally don't have many words, to be honest. I'm really happy. I mean, the whole squad put in hell of a shift today. I mean, to beat Cardiff Met in the first game of the season off the back of quite a tough Champions League campaign, you know, is credit to all of us. And I think, you know, we all worked super hard. So just delighted to come away for the 3 points. Oedd y gêm agos yn y hanner cyntaf, ond ie, gol week gan Katy. Na beth o'n hi'n gallu wneud. Gêm fel hyn, oedd e'n cyweithwyr awdrochor i ni. Ie, oedd e'n agos yn y cyntaf, ond mewn yn ail hanner, o'n i'n tîm o'r gorau mewn y gêm. A ie, o'n i'n hapus mor i dechrau tymor fel y gêm fel hyn. Feels a bit like deja vu, I think. The same thing happened at the end of last season, start of last season, and yeah, we're here again. But to me, this game doesn't mean anything. It doesn't outline our season in any way. It doesn't put us in a bad place. I think it shows us more than anything, okay, what we need to work on moving forward. And yeah, they just had 2 moments in the game today. We created a lot. We unfortunately didn't score. I'm not convinced it was on offside, and there's some difficult moments in that game. They had 2 and they took 2, and for me, that's all it comes down to today.